Шупашкарта калӑпӑшлӑ мероприятисем ирттерме хӑнӑхнӑ, анчах пӗлтӗр мӗн пулни паян интереслӗ мар. Ҫавӑнпа та Шупашкарӑн 550 ҫулхи юбилейӗ ҫынсен асӗнче историллӗ пулӑм пек юлмалла терӗ Михаил Игнатьев хула пуҫлӑхӗпе Алексей Ладыковпа тата Иван Моторин премьер-министрпа юбилей программине тишкернӗ май. Тӗрӗссипе уяв пуҫланнӑ тесен те юрать. Халӗ хулари предприятисенче Шупашкар аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене юбилейлӗ медальсем парса чыслаҫҫӗ. Урамсенче предприяти, организаци умӗсенче стендсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем Шупашкар историйӗ пирки каласа параҫҫӗ. Тепӗр икӗ эрнерен вара халӑха пуҫтаракан пулӑмсем пуҫланӗҫ. Пуканесен фестивалӗнчен пуҫласа стрижи пилотсен ушкӑнӗн вӗҫевӗ таранах. Хӗрлӗ лапама юсава хупнипе мероприятисем юр уйӗнче пулӗҫ. Кунта ҫитме ансатрах пултӑр тесе Крылов академик Президент бульварӗ тата Мускав проспекчӗ чарӑнусемпе вӑхӑтлӑх автобус маршручӗ ярасшӑн. Уяв иртсе кайӗ, хулара пурӑнакансем валли вара тӳрӗ те илемлӗ урамсем, ҫӗнӗ объектсем юлӗҫ. Кӑҫал юсама палӑртнӑ мӗнпур ҫула ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗччен вӗҫлемелле.